бәлкім сенің жоқ үйің, көлігіңде. Шағым қылып айтасың, оны кімге? Жаныңдағы адамдар байқамайтын не қиындық болмай жүр өміріңде. Бәлкім араң жақсы емес туысың мен, соған бола қайнайды ұшыңнен. Бәлкім сені қинайды пиғылы мен, кей жақының байлықтың болысынген. Бәлкім жарың мінезі нашар адам. Сен өтінген дүниені жасамаған. Бәлкім, сенің тұрақты жұмысың жоқ. Жетемін деп ойлайсың, қашан оған. Бәлкім, ауру, нәпсіңді сынау болар. Барлық жауап ең ұлы Құранда бар. Түгім жоқ деп мойыма дұғаң барда, дұғаларды естуші бір Алла бар. Жан болсаң да тамаққа дәріге зар, шүкір етсең құр судың дәмі деп ал. Дұғасы жоқ адамда ештеңе жоқ, дұғасы бар адамда бәрі де бар.